Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Welcome the Inspector General of the Malawi Police Service, Mrs. Merlyne Yolamu, and all commissioners and senior officers from the Malawi Police Service. I should also welcome the Director General of the Malawi Prison Services, Mr. Masauko Wiscott, and all officers from the Malawi Prison Services. Ambassadors and High Commissioners of all diplomatic missions accredited to Malawi, you're welcome. Heads of observer missions and all observers that are present here. Also allow me to welcome heads and representatives of various government ministries, departments and agencies present here, members of the civil society organizations, my colleagues from the press, ladies and gentlemen. Once again, the Commission is coming before the nation to give an update regarding the management of the results and also continue to release partial results. Amayi ndi abambo, tikulandireni kuno ku BICC kumene commission ikumana ndi kuyang'ana zotsatira za chisankho chimene tinali nacho pa 16 September. Ndi maulemu onse akhale m'malo mwake. Madzulo ano commission yabweranso ndi zotsatira zimene zofuna titulutse komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti zonse zochitika za chisankho zili pati. Ndi mosataya nthawi, ndi ayitane apa mpando wa Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, kuti atipatse uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Choyamba tinene kuti maulemu onse akhale m'malo mwake. Chachiwiri, mutilole kuti tithokoze kwa Malawi onse tsiku la lero pa 20 September chifukwa chosunga bata komanso mtendere pamene tikupitirira kudikirira zotsatira zathu. Komanso tithokoze nonse amene mwabwera madzulo ano mnyumba muno, komanso nonse amene mukutimvetsera pa wailesi komanso kuonera pakanema komanso pa masamba a mchezo. Madzulo ano tabweranso kuti tipite kufotokozerera monga mmene ulendo wathu ukuyendera pamene tikulandira zotsatira ku madera osiyanasiyana, komanso pamene tikulandira madandaulo, komanso pamene tayamba kuwunikira zotsatira zathu. Paja dzulo tinawulutsa zotsatira zingapo, ndipo leronso tabwera ndi zotsatira zina zingapo. Choyamba, tiloleni kuti fotokozerere kuti kodi kulandira katundu wathu tsopano tafika pati. Lero mene mati 6 koloko madzulo ano, tinali kuti zotsatira zochokera kuma constituency athu 228 zafika kudzera makina, kusonyeza kuti kwatsala constituency imodzi. Imene yatsala ndi Nkhoma constituency kuno ku Lilongwe. Muja tinafotokozerera, timayenekera kuti kumeneko tipeze constituency returning officer wina kuti amalizitse ntchito. Tinafotokozanso, ndipo mutilole kuti tikumbutsire, kuti pa polling station ina iliyonse komanso pa constituency tally center ina iliyonse tamata kapena kuyika zotsatira zathu pamalo poonekera, kaya ndi pakhoma kaya ndi pa mtengo. Cholinga ndichokuti wina aliyense angathe kupita kukaona kuti zotsatira za pa polling station ino zinayenda motani. Tipitirize kupempha kuti chonde tisachotse zotsatira zimenezi komanso tisazifufute kapena kuzisintha. Kuyika zotsatira zimotero ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti wina aliyense akudziwa ndi kutsatira kuti chisankho chayenda bwanji. Tifotokozerenso kuti zotsatira zochokera ku madera 228 zimenezi zawunikiridwa pa district tally center. Pamenepa ma district returning officers athu akuyenekera kuti amalizitse ma summaries pa chisankho cha president kuti zimenezo zifike kuno. Tifotokozenso kuti imene imafika lero 7 koloko madzulo, talandira zotsatira kuchoka ku makhonsolo athu okwanira 34, kusonyeza kuti tatsala ndi makhonsolo awiri. Amenewa ndi Lilongwe komanso Mangochi. Tikumbutsirenso za madandaulo. Tidakalandira ndithu madandaulo, koma timafuna tikumbutsire kuti pali ndondomeko yokhazikika imene ikufunika kuti tonse tizitsatira pamene tikupereka madandaulo athu kubwera ku komishoni. Chonde, madandaulo tisayike pa Facebook komanso kaya kutumiza pa WhatsApp, kaya ndi voice note. Zimenezi ndiye kuti ife tiwerengera kuti sizinafike. Chonde titumizireni mwa ndondomeko. Choyamba zikhale kuti ndi zolemba. Complaints must be formally submitted in writing. Ndipo kutumiza, titumizireni ku email pa ceo@mec.org.mw, kapena mukhoza kukasiya pamanja ku ofesi kwathu. Tifotokozerenso kuti malingana ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ndi malamulo, madandaulo pa polling station amayenekera kuti akaperekedwe ku polling station. Chimodzimodzi so zimene zachitika ku constituency tally center zimafunika kuti zikafotokozedwe kumeneko, kuti presiding officer alongosole pa polling station, komanso CRO, kapena tinene kuti constituency tally officer, returning officer rather, nawonso alongosole. Ndipo pokhapokha iwowa ngati sanakwaniritse kupereka mayankho, ndi mmene zimafika ku commission. Zimene zikuchitika ku tally center kuno, ngati pali madandaulo, zimenezo zikhoza kubwera ku commission, chifukwa chokuti timafunika tiwunikire madandaulo onse pamene tikuwunikiranso zisankho zathu zotsatira zake. Lero komishoni yawunikira zotsatira zochokera ku madera angapo, ndipo tikhala tikufotokozerera zimenezi. Khonsolo imodzi imene tinawunikira ndi Ntcheu, koma powunikira pathu tinaona kuti kumeneku kunali kusiyana ndi ma figures, makamaka mawerengetsedwe pa chisankho cha purezidenti. Pachifukwa cha chimenechi, ma ntchito imeneyi tayimikira kaye kuti tiwunikire bwinobwino kuti kusiyana kumeneku zakhala bwanji, ndipo tilongosole. Ndiye pachifukwa cha chimenecho lero sitiulutsa zotsatira zochokera ku Ntcheu, angakhale kuti komishoni inalingalira ndithu, ndipo zikanakhala kuti zonse zili m'malo mwake ikanakhala mu mndandanda wa tsiku la lero. Mutilole tsopano kuti tifotokozere zotsatira zathu zimene tabwera nazo lero, ndipo choyamba tikamba za ku Karonga Town. Ku Karonga Town Council, anthu amene analembetsa mu chisankho ndi 26,702. Amene anatuluka kukaponya voti ndi 18,235, imene inali 68.3. Mavoti osavomerezeka anali 463, imene inali 2.5. Mavoti ovomerezeka anali 17,772, amene ayenda motere: Dr Joyce Hilda Banda, People's Party, 269 votes; Tokozani Banda Manyika, Independent, 71 votes; Akwame Bandawe of Anyamata Atsikana Azimai, 101 votes; Dr Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 4388 votes; Kamuzu Chiwambo of People's Transformation Party, 58 votes; Adil James Chilungo, Independent, 26 votes; Cosmas Felix Chipojola, Independent, 32 votes; Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,413 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 182 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 8,971 votes. Phunziro Mvula, Independent, 11 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 120 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 16 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 3 votes. Smart Mlumbe Swira, Independent, 5 votes. Milward Tobias, Independent, 2 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 104 votes. Zimenezi ndiye zotsatira za ku Karonga Town Council. Tsopano tipite ku Zomba City. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti ndi 57,250, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 45,185, imene ili 78.9%. Mavoti osawerengeka, osavomerezeka 619, imene ili 1.4%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 44,566, amene ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 326 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 58 votes. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 49 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,472 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 36 votes. Adil James Chilungo, Independent, 35 votes. Cosmas Felix Chipochola, Independent, 31 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,990 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 738 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 35,536 votes. Phunziro Mvula, Independent, 51 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 11 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 38 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 6 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 10 votes. Milward Tobias, Independent, 7 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 172 votes. Tsopano tipite ku Ntchisi. Kunchi khonsolo ya ku Ntchisi, amene analembetsa mkaundula wathu wa voti ndi 141,799, excuse me, ndipo amene anatuluka kukaponya voti ndi 104,757, imene inali 73.9%. Mavoti osavomerezeka analipo 2923, imene inali 2.8%. Mavoti ovomerezeka anali 101,834, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 2006 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 722 votes. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 1593 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 81,635 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 553 votes. Adil James Chilungo, Independent, 149 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 129 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,671 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 350 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 11,365 votes. Phunziro Mvula, Independent, 144 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 89 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 111 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 32 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 38 votes. Milward Tobias, Independent, 50 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 197 votes. Tipite tsopano ku Salima. Kumeneku amene analembetsa kalembera wathu wa voti analipo 186,585, ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 128,351, imene inali 68.8%. Mavoti osavomerezeka anali 5,236, imene ili 4.1%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 123,115, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1593. Thokozani Banda Manyika, Independent, 720. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 1291. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 49,443 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 603 votes. Adil James Chilungo, Independent, 361 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 302 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,673 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 3,220 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 60,830 votes. Phunziro Mvula, Independent, 291 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 106 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 109 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 82 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 61 votes. Milward Tobias, Independent, 54 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 376 votes. Tsopano tipite ku Neno. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti anali anthu okwana 50,826, ndipo amene anatuluka kudzaponya voti yawo ndi 41,433, imene inali 81.5%. Mavoti osavomerezeka anali 770, imene ili 1.9%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 40,663, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 358 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 127 votes. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 127 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 1,370 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 110 votes. Adil James Chilungo, Independent, 68 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 46 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 1024 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 544 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 36,607 votes. Phunziro Mvula, Independent, 95 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 39 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 25 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 13 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 11 votes. Milward Tobias, Independent, 11 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 88 votes. Amenewa ndi madera amene takwanitsa kuwunikira lero. Timafuna kuti tidziwitse mtundu wa Malawi kuti tipitiriza kuwunikira zotsatira zathu kuti tionetsetse kuti chifuniro cha Malawi malinga ndi mmene anaponyera voti chilemekezedwe, komanso kuti tikhale tikuwulutsa mu nthawi yake. Mongokumbutsira, malingana ndi malamulo, tili ndi masiku osapitirira 8 amene lamulo linakhazikitsidwa kuti komishoni iwulutse zotsatira za chisankho cha president. Mu nthawi imeneyi, komishoni ikuwunikira zotsatira zathu kuti tionetsetse kuti zonse zili m'malo mwake, kuti tionetsetse kuti zimene tikuwulutsa ndi zolondola, komanso tikuchita zonse poyera komanso movomerezeka. Tipitirize kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo tichita ntchito yathu malinga ndi mmene zikuyenera kukhalira, komanso kuti, let me put it this way, the commission assures all Malawians that no effort will be spared in safeguarding the integrity of the process. Dandaulo lina lililonse kapena funso lina lililonse limene tilandire mu ndondomeko yake, ifeyo tilandira ndithu, komanso tiwunikira malingana ndi ndondomeko zathu komanso kutsatira malamulo, ndipo chotsatira china chilichonse tichiyang'ana ndi kuchionetsetsa kuti chikhale kuti ndi chimene chikuchokera ku polling station ina iliyonse malinga ndi mmene anthu anaponyera voti yawo. Tikupitiriza kupempha Amalawi tonse, komanso anzathu azipani, makandideti amene munapikisana nawo, komanso tonse amene tikukhudzidwa ndi chisankho ichi, kuti chonde tiyeni tipitirize kusunga bata ndi mtendere, komanso tiyeni tilemekezane, tisayankhule mokhadzula, koma tikhale omangirirana. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito ndithu kuti timalize mu nthawi yake, kuti Amalawi onse athe kudziwa kuti kodi chisankho chathu chayenda bwanji. Ndikuthokozeninso nonse chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.